Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. Masapa ka mapanigi barangay hall. Tadan sa papanan ni Doming. Saan na makapan ni barangay hall? Mapan ng pumanaw mo't laeng. At nga minaskan na pagsaritaan may sakbay a pumanaw. Aya. Sige, mapaan ako na. Dumlawak madgad ka, lakay. Apay? Apay akas lawan gaganay gayam. Ada ka di sa gubanit mo? Ay, may kawak laeng. Itikawan man ni Doming. Day tanga road. Nakadumot nga minan ti papapanan na. Tila pagdanagak. Ang mga nudinan to kitin kahit nga iso ti hindursok ako mandidato at chairman. No bilang adan to pa eleksyon ay ti barangay. Talagamat nga iso kumati sumukat ka. Wen, iso ti kayat ko asumukat kanyak. Tapno maituloy dagiti marugyan a proyekto asan amalpas iti panagngudot ti takem ko. Tinasaya at akat kasarita minton sumangpaot. Talaga kasarita. Amwek no niya ti plano na. Tani, agka-file mo ten iti bakasyon na kas kagawad. Imbagtadakan, Dom. Adon tinarib. Tawa mamiting yung. Sana bale, tanda ako. Napanugak lang nagbiyahe. Sige. Yan na nampay nga road. Agistoryatan to, inton makainanaka. Uwan man? Ne. Daan mo't gaya mga magasin na gitu yan. Jaklan nasikaso binasbasa na iti amagasin. Iso malapasi nga nakabikini na iti makita. Bikini open ka no? Ay, baklamot gayam na iti nakabikini. Malagip ko na iti nga event. Sana malasin na bakla na kita. Nagpabuya na iti pesta ti ili anay feature di ti magasin. Ano ti mabuya iti pesta, idiawan pa iti pandemya. Panagpipiesta man na yun. Awan saan ti agpesta, gapo iti pandemya. May subli pa nga tatikas iti sigaw di sitwasyon ti lubaw. May sublin to pa nga talag iti apiesta. Ay. Ato tinapaliwan, gapo iti pandemya. Isa narigat na may subli na iti sigo na mararamid. May pari tayo iti panag-uumon. Isungawan siguro na ita piyesta. Taging ga ita. May parit pa lang, ti pa nagdudupudok na kiti tao. Ay, basak man ti may papanit ti dahito na i-feature, idi a bikini open. Ay, madi, makapatuglap matagbasa.
Dagita ti highlights iti barangay fiesta tayo. Nagitay man met agsasala asiksi ti alaen tayo ngagpabuya. Baliwan tayo mamot ti buyaan dagiti kabaranggayan. Alawan, napintas mat dayta apabuyat, Chairman. Mayat, agbalin to a pagkakatawan dagiti nagduduma ala nga dagiti agpabuya. Wen, makiparid to dagiti agkakapintas a dancers. Adun to lakit diti maalilaw. Apay amaalilaw da, Chairman. Ay, sus, di ka nagdamag kagawad niyan aya. Sa bagay, kunayo nga adda pakuluyo. Ta kasta ti kayat jay sponsor tayo. Iso nga Orion Milatan, Chairman. Wen, adda sponsor tayo. Ket no anya ti request da, request na, ay padayawan tayo Di kay madanagan, taawan to ti makwestiyonaran, ta masurot latta ti protocol. Di santo lang pabigbig di sponsor ito madano ng ti parade. Wen, Anak ano ti rason, apay adi na kayat ti agpabigbig sakbay ti piyesta. Mamantay to Napintas ti plano na. Adun to ti mas daaw kan maragsakan inton piyesta. Oray siya, maragsakan kan mas daawak tumot siguro. Tadyak mat amo no sino ti sponsor. Adda rason. Mamuan yung tumot lang. Tauray ni nanang yaw. San na nga mo no asino ti sponsor ti pista? Ngam ti pagdanagat, kasalaon ti protocol. Ay un. Amo ka mababalawak to dita protocol ang makunkuna gapo iti pandemya. Ngem, saan nga mo dagita amang babalaw no anyan to ti sistema ama aramid inton parada. Ag-trending to laki di iti social media, ti pista tayo dito'y nagbugsutan. Masurunak matkin ni tatang nadaduma. Noan niya aga po tagilimlimad kitin. Bayan tayo latan. Ngam, adaamok akakon sabos na iti plano may papaniti piyesta. Asinaw? Dahil tayo lakay abakla, anabayagan asaan tayo anakita. Asimang put idisakbay ti lockdown. Asino mo't anak kaya bakla? Nalipata mo, ni Mang Fredaw, na awan ti makaamo abakla gayam. Kaputa sa lalimtaw ti kinapunaw, hindi talaga asaan nan ang mailimay. Wan. Malagip kondom. Ado tinas daw iti kalat nga isasangpet na. Wan. Nabayag nga agpay so asan na nakita dito'y nagbugsutan. Tinaudi adamag kankwana kat nagisurusuro iti sala. Nagdiay. Saan aya? Oy, inkaubingan na kano ti kinalaing nang agsala. Ang awan nakadkadlaw abaklamot gaya. Wan, malagip ko ni Mang Fredo ang nagbalin ama ng Freda ti awag kankwanan. Napnapanan na nga tayo di nagpukaw. Awan makamo. Ang kas napaliiw na iti sulpeng adi sumursurot iti protokol. Nabaknangsan ni Manang Freda. Aya? Ano sa ket atapag nga daam mo na may papaniti ibagbaga ni tatang nga sponsor. Anyan ang nagsurti na iti agbuyan to iti parada. Libre ti face mask kan facial da. Ay, wen. Hanggang sampay. Kasanon, rumor amin na bumarangay ng agboy O di renibo Hanggang sa nga barangayan na itan. Man ano? Ha? Kasano day ta, Chairman? Talagang agpiesta tayo? Wen, kagawad maring. Ngem, adda restriction.
Kahit ko asawan, dagitay lang talaga ang makasurot iti protocol ti mapalubusan ng agbuya. Adalistaan nagitagbuya, manipod, tunggal pamilya. Ada maarami da sinsos, sakbay ti piyesta. Di, agsensus tayo nga raw. Ay, kasapulan na. Ay, kasapulan na dyan. Talaga ang mga sinsos ti entero abo marangay. Ay, sus! Ado at trabaho daytan. Okay, masadot ka ngagtrabaho kagawad maring. Sa anak amasadot, Chairman. Nasikur lang amin iti panagkita. Nakatuka ti tunggal kagawad kadagiti purok. Isu tunggal kagawad, sinsusen na ti tukanan na purok. Oh. Hoy, nalakalang no kasta ti maramit. Saan anasikor kagawad maring? Sa bagay. Awan na rigat, nagtrabaho tayo amin. Husto ka dita, kagawad duming. Ado ti agkunkuna may pari ti pista kas kadanyaman nga umong ti tao. Ita agpista tayaw. Asus, makabasol kayo dita. Adda nakasaganan ang maaramid bakit. Masurot ti protocol. Addan to distancing. Ken may strictuan to ti panagaramat iti face mask ken face shield inton parada. Anya? Ang baring nusakbay ti pista ket agsublain iti normal ti amin. Ay kat nagsayaten no kasta. Tanay, adan samutin bakuna ako nada. Mapaksyat taon dita ako, bed. Wen, ket priority kanu dagiti senior ang mabakunaan. Kumaakat, dagitay senyor ang nalablabos ngam 800 ti umuna bakunaan da. Nay. Iruruman mo samutin dagiti pada tayo senyor. Ay, anya nga irurumoy. Panangisakit da ito, Gustay. Tano bilang pudno, ang makapatay da jay ang bakuna. Di, mayat. Tapno makainanadan. Ay. Nagitila unay agkabawan, ang makuna nga awanin ti pakairan, hudan kadakwada. Ay. Madiday ta sasawam. Panangiruman kadagiti babakit kan lalakay unay inday ta bakit. Ay sa anak amang iruruman kunak manag. Nakaramanak matan na senyor. Ay. Oh. Adda asyak ti karaman ditan tanalabos 65 kun. Ngam, saan ka pa'y akaraman kadagitay matay, amagunggunaan wano maikikan iti premyo arinibribo a piso. Ay, gusto ka matkiti tanay. Agasimpay agastos ti gobyerno, numano a senyor ti nakaabutan iti 80 agpangataw. Adda ti lintag, ngam daytoy akat saan nga entero apagilian, depende dayta iti LGU ako nada. No nakadano ng tayo senyor iti 80 atawan, aging 85 makaawatayn. Ito no 85 aging 90, makaawat pay. Manayn. 90 aging 95, makaawat manen. Manayn. Kat inton madanon nati sa nga kasot atawan, makaawat manin. Agasan pa'y nga gastos ti gobyernaw. Kat numadanon nati 101, another manin, adda manin. Agpangato day taging gati, numadanon nati sindis, no, sa nga kasot kat sa nga pulo atawan, agasan pa'y aribo. Dayta, tay kunkunak. Niyaki din. Amin lapang panunutim. Basta, agbista tayo. Ayos, apagisaw, awan tuunan ti problema iti piyesta. Tapay. Mapalukanayan ti order, may papanit ti pandemic. Di mayat. May palubusan ti piyesta. Agbiyahin lagi ti boss. Basta, saan unay na mairutan lagi ti tao? Di mayat. Kasla makabulo na balod dagiti tao no kasta. Kunampay, hanggang adalata distancing kan face mask kadagiti mayat amang salaknib iti bagbagida. Uno salon at da.
Kasta kumakat ti rumbang dom. Ayunak ti bagbaga ni nanang. Ama kaamula kumandag iti tawa mang salaknib iti salon at da. Saanen anas kan ama tiliw kas kada mamulta dagiti di agtungpal iti protokol. Nay, apay ngagkatawa ka? Mayat ko marita. Hanggang saan mo't kami na mabalin na kasta ti kapanunutan kan aramidan dagiti kangatuan ngagturay. Ay, dayta nga rod ti saan amaawatan dagiti saanan nga aglukat ti utek da ako nada. Sana bali? Matuloy yan ti piyesta asaan una yan ang nairot ti surutan na protokol. Nakasaganan ti amin para iti panagloka ti pista tayo inton bigat. Wen nga rod, Chairman. Nakitak ti karosa a pagluganan ti maiparada amutya iti piyesta. Hanggang, Chairman, Daw, aging gayta, saan mi pala nga amo no asino ti mutya ang maiparada? Kang runaan ti amin, asino mo ti sponsor iti piyesta? Asino ti naggapuan ti amin ang nagastos kadagiti na isagana? Hello, everybody. Hello, Philippines. Ay, nakapasyar ka man, apo bak ng abalikbayan. Ay, sus, baknang kano. Imbag man tarimuar tayo mutlangan iti abutyo, Mang Fredo, Manang Freda, kumahan. Oh, I like that, kagawad. Thank you. Ay na, maayatanak man ang makakita king kaita, Fredo. Naglupos ka matan. Ni kagawad mo rin, mat. Apay, biklata ka naglupos saya. I like that. Penalatan ti yawag yung kanyak. Sa bagay, mas bagay mo ti Freda anagan. Anay, unay asik Simon. Promise? Talaga? Word talaga, word. Sos! Handa kayo kaide. Sige, ang mga nakaistorbo akon. Tadi mat agsasaw ni Apo Chairman Gusti. ay kwa, nakigtutak nga rod. Apo, nakigtutak nga rod, Frida. Kung naklano asino ang Miss Universe ti dimtengin. Alam, Teacher Mal. So anyway, imayak ta dumamagak may papan iti opening ti pista tayo ton bigat. Ket kayat ko amaamuan ti urnos ti maarami, Teacher Mal. Ay, kakasta. Apo, ikanda kay ti kopya, ti programa. Ay na, Teacher Mal. Ay, sos, agnereview sak. Ay, naditi beauty, agnereview maten. Apay kung mga nervyos ka. Apo, may surusurutak. Apay kung mga nervyos ka nga eh. Kasladyak amo ti sawa. Agnereview ti beauty eh. Nya, kita di mo amun. Basta di mo liplipatan, dagatimbaga ko ay. Copy, Chairman. Okay. Di nakarap mo na. Masipangol na tulagin eh. Ito ti kopya ti ornos ti programa itong ginat. Akalawikiw. Okay, thank you, kagawad. Okay, diyan ko nagbayag, mga mudra. See you tomorrow. Bye-bye. Sige, bye-bye. Ay, apo, ay. No agsa sa uday jay lakay abakla. Kunam matlan adat pasat na iti programa. May amkadilatan kagawad maring. Trip na nga rod. O anya. Apo, may tulad ako. Ay, dagiti assignment yo nga ramiden inton bigat. Di uliplipatan wan. Areglado aminan, Chairman. Rosa, tigaya sponsor ti piyesta kat isumur lang ti mutya. Ni, sumunga din ti karusa. Ay, datayo ti kunaw na makakita iti mutya. Datayo di ti masungat. Asino nga tati mutya? Unay kat gaminin ni Chairman. Iramraman na tayo asorpresaan. Wan nga rod kagawad maring.
Da kami tupay ka ni Rosa kat di mi pa amo na sinaw. Saan abale? Li, abday tanti ka, Rosa. Makita tayo no asino ti Mutya ti nagbugsutan. Rosa, Jumeng. Ayan ni Tatang yaw. Nay, kunak man no nagkuyog kayo ngayon may dito yung sumungadan. Ti ka, Rosa, nanang. Ay na pinaunak ngamin. Tanda pa inaramid ko itay. Sapay pirmi apagwapo na. Masurunak. Napananan nga nanang. Ay, Amang ano adamot ditan nga buy-buya. alam niya, kitain niyo. Dagiti ng salugan ni ka, Rosa. Na. Kitain niya. Ah. Na, Na. Ni Manang Freda nga baklakan. Oh no! Oh yes, nanang. Di manang Freda ti Mutya. Kat ti Tatang ti konsulte na. Mutya, Mang Fredo abakla. Ay, natagtagainap ko mo ni Mang Fredo. Bak nang ngatan? Yan. Tagtagainap na na chay. Dumi! Mabali namin! Ay, awan lata. Kaano nga ta malpas ti hearing kadagiti agririri may papaniti na pilay a baka. Anya nga minti puun kan gapo na di ariri da chairman. Ay, jay baka ti karuba na naiwayway iti dalanda. Nakasalin sa iti dalan na sumina iti kang rona na dalan nga agpadaya jay purok tres. Wen, gapo tamasansan ti panagtudunan, linutlot ti baka jay dalan. Ay siyempre, nagkapitakan. Oy, mamata ka. Nagreklamo. Kadayay, nagririda. Tirigat na, napilay jay baka. Kadayay ti pagririanda. Kadayay, napabasol jay may isa. Ket nagdarom jay napilayan iti baka. Wen, naimbag ko ma, no maimbagan pa jay baka. Ket sansamutin, parchindan. Dito na. Isuadakkel ariri. Ket dayta ti masapul ang mapagsasaritaan ang naimbag kagawad. Ang mga no sana malpas diti barangay ti ririda. Ay, makamudan na. Indurson dagiti lopo ni Jaili no kaskasanaw. Wala. Ang no maala iti saritaan, may mayat pa eh. Ariglaw? Ay, sos, awan latam mo kung kagawad. Iti dadyang ugali, takim baka. Sa bagay makamunton no anyat banaganda no nalpasan na naindurso iti nangat-ngato a korte. Wala. Sakit awan pa'y panagrespeto da iti barangay ko. Ay, iso kasayaatan. No maipanton ija ilay, tama kamudan to ni Jay. Allah, nabayag mo't day ta aririta na. Unya ron, imbag ta nakasangpit akon. Maka-atendarak mo't lang iti regular session me para itaabulan. Wen masikuran ni Tatang iti kanayon nga absent ka. Orat at damot naipila nga official leave ko. Wen matkit di Tinarigat no dahil tayo absent taklatan nga wan official apakadak. Kas kani kagawan guro o didi. Kas dyan iti aramid na. Ag-absent ka no nga wan pakpakada na. Saintol masitar, makirikter to pala. Ay, Wen, kumusta mat nga tanday dyan nga ex-kagawad? Siyempre, agur-uray danto pa eleksyon para barangay. Kaano awanan? Anya pa nga, malakayan ng aguray Anya? Katuan, aglaklakay ng agur-uray, aging nga awan mauray na. Nang runa gani, di pala nakasubli iti normal a sitwasyon ti lobo, nga po iti pandemya. Masigurado, may tantan amin na iti saan unay anas ka na tamingan ti gobyerno. Wen nga ron, ado tinaapiktaran ka po iti pandemic. Amin pa'y kiidin Talaga ang apektaran namin.
Adon tinatay gapo iti kubid. Manay na yunan sapay lang aging gayta. Sana maliklikan Sa bagay, adan bakuna. Agibus tumot nga tan, ta problema. May sadayta akakaruan ang nagbalin a problema. Oy, tagasem. Sa ngalubungan ko naman. Adda dagiti pagilyan asaan unay an apiktaran. Oo na, disiplinado na iti tao. Ken talaga mo, ita nagtungpal da iti bilin, na iti agturay, iti pagilyanda. Wanan niya? No, iti Pilipinas sos, Pilipino na itan. Anya? Kunada nga rolay, kasi siriban ni Pilipino. Nga, kaadwan na iti pagsiriban da, kat kinasikap. Anya? Kastati ko na tinaduma. Ado, ti kalukwan na iti kapada ang Pilipino. Kas iti dayta May sa dayta nga ugali ti Pilipino, Dom. Anya nga ugali? Dayta kinalai nga maturog. Sige, ituloy mo dayta ta mapanak man pa ijayan dananang. Jay hiring tinapilay abaka. Mahiring manan, sana ya. Oy. Ang mga numaturugam, mapankanto na di barangay hall, Dom. Na. Tiyan muna. Maturog ka man Ay, andyan ni Rosa. Umadanin ti kasangay ni tatang mo, Rosa. Iso adi mo pakpakitaan iti saan na magustuhan. Nanang? Saan la at kinasukir mo ti ipakpakat mo. Addan to kang runaan na bisita na. Asino? Asino pa'y no di jay ranchero. Manan? Jay agat turo? Rosa. Agpay sumat. Nagtungrit ti suot na. Kasla saan pa'y ngagdigtigos? Natangiwat mo. Mangag na ka ni tatang mo. Apay ngamin asaan na magustuhan ni Domeng kat veterinaryo mat. At damat Houston, di mo ka di ipilit ka ni tatang mo ti kayat mo. Uray italaang apa nagkasangay na. Ayunam. Anyamot tan. Saan kumanatang kanta ulo, Rosa? Nanang? Sigurado, kasarita na kanto. Gatay ko na kaon anak ko. Pakitami tinasaya at uray italaang. Umayita, jaagayat unay kin ka, Rosa anak. Ornosem talangam. Ingkagdigos. Ken isuot mo tay kabarbaro abistidam. Anya? Oh, di ka nagmulagat akasta. Tungpalin na kanako. Apay, sana ko na napadagayakin ka anak ko nga ma'am. Ala, apay akasta ti saludsod yo. Napatag kayo kanyak tatang. Mutlagayam. Mala, agtungpal ka iti ibagak. Tatang. Tsak kayat yung apara kanyak. Nagangdod. Yan. Nagmadiday ta sasaw. Nagbanglunto pa'y ni Rujo. Tatang? Nakabangbanglo ni Rujo. Ta ultimo de kabalyon na. Kat madigdigos itimported abang banglo. Adapay shampoo na. Ibagam gudlay na nang daw. Nadangro ko na ayo Rosa! Adan nobyo. Apay nga yaram dakpay lang iti sa bali. Gapo taday jay ti may bagay kang ka.
baknang, naglawa ti rantsuna, anapuno iti nagduduma a breeding a baka. Ay, jak kayat ti agad baka. Nay, Rosa, kasarsarita ka pa lang, kagsubli ka. Manjak tatang. Naglukan. Di na kayat? Masapol ngay aywan mi kinsufing ti anak mi. Tahibak nang tipilyen mi aparakin ko na. Tapno na namay to, tibiyag na. No manlugot ka, ikasar ka adago sa'yo na ading Rosa. Ikasar mo dagiti bakam Ne, apay ngay. Mapalinmut na siluan ta sa ubil ba? Misutan naksamot ta ading Rosa. Agsaksakit nga min ti tiyan ko. Asino ayat agnirsing agsakit ti tiyan na. Si kangataan niya. Anya, kutno. Uray nga tagngir-ngir si kakanayon, di kanto kayat. Anya, matay. Di naklakasyan mo ta gumawgawawa di taayat mo, ading Rosa. Ay, adan nobyo. Iso at di na konsingaan pa'y. Tabalyo mo, detentid ko apagsakayam tatagustay. Rigalok kang ka. Kulakit! Ni, ay. Kitagin ka la. Apo, nagsaya atin. Inawis naklang agpasyar dito yung ranchom. Adan kabalyaw. Ado ti kabalyok tata. Ado mo ti bakak dito yung rancho. Atawid ko kadagiti lulok nga uray latalaw. Nagasat ka, Rudio. Iso nga rod, ada kayo ti kayat ko mairanod iti kinagasat ko. Di naksamot kayat ni Rosa. Kayat na kadayjay. Agpampanunot pa'y lang amin. Ayun gayam. Kaano nga jay kasangayo tata? Nasauyo kanyak kat idikalman. Adandanin ti kasangayaw. Inton umay abulanin Ay na. Uray sakton ti makamo ti magastos iti selebrasyon. Anya. Diwa. Jak selibraran ti kasangay ko, Rudio Barak. Silibraran ta itan tata. Siyak ti makamo. Mala. Agsublitan iyan naggapuan ta. Hi. Hi. Ya. Hey. Ya. Ya. Kita. Ya. Surutan na tatagusay. Owen. Naka na yun. Ay, uray nak. Patarayin ka, di kang taray, loko. Saan na kamayawan? Ya! Naggasat kat kuman, no kahit ni Rosa da ito yung agayat unay king kuana. Nga masapol ama kumbinser mi kan sufeng ni Rosa. Tataytan aranchero tayo na. Ya! Ha! Ha! Ala! Nakayayat dagita nga okanan. Nagsisingpad na. Tawan man lat ari magmagda dito yung nakaipupukan da. Talaga na singpet da. No tao kumaragita, makuna at triplets. Apay mahat? O na, nagigiddan da na ti aanakan ti inada. Anya? Uy, emergency cesarean tinapasamak iti inada, idinayanak da kita. Anya? Nasisarian dyan inada? Uy, emergency. Iso nga ulila da kita. Natay da di inada, naatalan ngamin. Ala, malumgaya man doming. Agawid akon. Amang ano sapsapulan da ko ni Jibalay mi. Itulod ka nga roday. Ay, sanan. Diyak kita makita da kada tatang. Ung tandak tumanan. Nalitayak. Sandak namin akayat datatang kan nalang mang. Uray, tasikamat ikayat ko, Dom. Sige, mapana ko na.
Agsubliak tumanan dito'y klinik mo. Ipa-check up kun to di masikog apusak. Kasi mo na disgrasya abaka, tata. Sa bagay, sana sayang, tay nayon ko iti regalo kada kayo, inton kasangayaw. Anya? Ay sus, ikwa, kababain pa yun. Regalo kanya kaun. Awan mo't may regalo kinkaro diyaw. Sa anak mo't nagsapsapol iti kasukat na iti ipapay ko kada kayo. Ay, sa bagay, kunada na riga at pagkadkadan ti grasya, agbulsik kano kay ti di umawat iti regalaw. Wan mo't atata, iso nga awatan yung tinayong ti regalo kada kayo. Mapartin to na ito, abaka inton kasangayaw. Awisin yung amin yung tigagayim yaw. Adun to ti may sagana, apagsasangwan tayo amin. Sige. Sikat ti masurot, Rodyo Barok. Anyan, nakabagpak ng dati at tao. Apay nga taan di kaya't ni Rosa aya. Tangay medyo mabayag pa iti kasangayaw. Ipaagas ta pay lang na iti bulo na. Ipa-check up ko pay lang ijay klinik na giti ayaw. Amangan kiti numatay, adi na pa'y madanong ti kasangayaw. Ala, makamo kalatan. Ipastor kon, kunakla ko ma, di ta mapartin to abaka nga ibagbagam. Ngam di mo't makapag na. Kasano nga agpasyar nga agarab. Wan nga rod tata, iso nga ipakonpain ko pa'y lang iti ayan ti veterinaryo. Ala, makaamo kalatan Barok. Dr. Domingo, adasimang pata pasyente. Ipa-confine di akin tarakan. Ayan na. Adapay laang di tarwar, Anya ti pasyente? Bulog. Saan ang makapag na? Jay saka na ti problema. Na-fracture sa. Ay, kasapulan nga rin bagay ti attendant alalaki. Bagami da, taumay da. Owen, Doc Doming. No kasta, mapartin tumot lang na ito, sir. Ay wala. Inyig ko lang amin dito, tapno mataripataw. Amakan no ipatay na adagos nita natukol sa ka na. Ay, kasi may nakalanlanay na kiti matana. Di nan samot tan amot ti agemak. Iso nga rod ang mapartin to intun umi abulan. Irigalok nga may niti amati ararmag. Ay, naggasatan ti amati ararmag. Baka ti irigalaw. Ang maapay nga, aday ti pa'y agnangabit kan patay. Mapartin to nga ron iti kasangay na. Iso nga ipakunpain ko. Tapno mayuray ti biyag na. Aging gat kasangay jay katugangak tubay. Anyat kinunam, Rosa. Jay baka nga ibagbagan ni tatang nga irigalo jagnagan iti Rodyo. Pilay gayam. Kat inpa-confine na iti klinika ni Duming. Ngamjak imbaga kin ni Duming. Aday jakin baka iti dayjay ti agnagan iti Rodyo akaribal na kanyak. Anya? Nadisgrasya ka no dayjay. Kat natukol ti saka na, nanang. Iso nga ipapartinan para iti kasangay ni tatang. Inton umay abulan pa'y lang ti kasangay ni tatang mo. Iso nga rod nga impan na di klinika dagiti ayop, nanang. Tabareng saan pa'y amatay, kat mayuray danto inton birthday ni tatang. Ay, anyan ni tatang mo. Idul-dul na kalauna iti dayjay. Idinto tadi mo lang arudan kayat. Ay, uray igirigalo na amin abaka ijirancho na, nanang. Jak kayat dayjay arodyo. Ay, pasensya amlatan ni tatang mo. No di nakalat ta maawatan. Uray, tasaan kumot nga ay ayunan.
Nablo jay baka day jay arujo, isong ay papapartinan. Amok, no saan anablo day jay, imposible ang maipadawat na para iti kasangay ni tatang. Danam na maama kapag nantumot lang dati abaka. Iso nga agasak. Talaga, Dok Dome? Uy, Benita. Karit iti kinabeterinaryok dati pasyente. Uray kita makapag nantumot lang dati abaka. Ipapartin tupay nga ta, di aking baka no makapagnanton, Dok. Ay, awan na kajaya eh. Basta impaiwan na tapno agbyag pa yaginggat panagkasangay ni Tata Gustay. Talaga nga ta nga irigalo natin na pilay abaka. Ay, paliiwan ta. Basta ipakat ko ti amin ang kabaalak ang mga gas. Tapno malasat na tinadangra na saka na. Ala, apay ngay may tibaka di tarubayan. Ay, tanawak man. Tiranchero. Iso ti mauko di tibaka. Ay bagawas mo, Rosa. Ha? Ayan di tatak mo. Babit lang. Ibagakan ko na ito. Kasi no takasasaong ta. Di ta ka pa'y tawa. Paunagam Ay, kuha tatang. Sino aya? Ay. Ha? Rujo Barok. Tayo maparti abaka na dan. Saan, tata? Makapagnan. Iso ka sa akin na maparte. So kadaklangay. Di mag-asak lang, tata. Tayo bagak at paitulod ko numalong kaysa kadusina ang broiler kal. Aya! Sige, tata. Adakam ka makamagabiyahe. Saan ka makaumay itong kasangayo. Iso ka paitulod ko, nagitay manok. Mapagod pa, tata. Sus. Nih. Inukod ng tayo baka na. Naglokon. Ay. Kasano pa dagi inawis ko na makibirthday. Baka. Nagbalin amanaw. Ay, tatang. Hey! Nanyan. Ay, sorry anak ko Inararapaap ko ang mamanugang giranchero. Awan mo't gayam inalat niya. Ala, uray jak kayat. Agtinagkan ijepitiran na riyaw. Ranchero, veterinaryo. Ranchero, Nanay. Ano yan, dyan natagtagainap ka. Veterinaryo ka lang. Doming, mabali namin. Mapanak ki dyan, dananang. Mapan kalata Ay, sika, mapangkay di barangay hall. Oray, saan sa? Saan mo tasyak ti officer of the day ita? Ang mga no absente akin duty. Awagan na kantumot lang ni tatang. O di isuntong ti papankaw. Sige, makaamu ka, Dom. Mapanak pa'y nga ron, tane, tulungak ngamin amang isagana iti pamerienda na iti meeting da asinyo rinton malam. Isaw, tagpamerienda. Wen, kasla pa blow out na Tay sumanan ti binutusan da a presidente ti senyor. Aywan, nalpas gaya mo ti eleksyon da. Wang nga ron. Kunak nga ron nga uray saanan a pabutusan. Kuna dagi di kakadwa na nga opisyal, alapasan na langan termino na. At dapay nga min may sa tawan ang mabalin na pa nagpabutos. Kasta? Maumuman nga anya nga rod. Lakad, ado ti tangken ulo a senior citizen. Nakasanaw, at nakabaw ti danduman. Day tangarod ka, Tom. No anyat imbagada, isut masurot. Ibagada nga isuda ti husto. Gapo ta senior dan, tiyam mo da, isuda lang ti husto.
Iso na lang tinakapudnaw. Huwag nga, Rod. Ay, tinungtungan nakmatan. Ay, inakondom. Ah. Anyan ni Rosa. Tinungtungak ano? Ay, yan laki din na yan. Kanayon nag-apabasulan no kas niya mataktak iti papanan na. Ay, isaganak din natin laptop ko tagsurata. Ay, ay, tarami dahil no kas tingawan ni Rosa. Agsurat ka. Imbang katawan mangisturbo kan niya. Ay, gamlay. Kunak lawan makaisturbo. Andan samot na taumay ajak maliklikan. Ay, alyan tigas toy. Dahito'y matirigat na nawan bukod alugan nga umay dito ili. Nagsubli ba ng tipila? Agpipila man ang nagiti aglugan iti Jeb. Takas ano, manumot ang tiyang biyahe. Nagbayagan ni Rosa. Kuna na nga dalabit katangan na. Ang mga numadanon ton ada kami kilumugan ng awan pailaan. Sa bagay, awan pa'y dim ka nga, Jeep. Isa nga umatidog, tipila. Nay, apa yan? Away-wayan matipila taglugan iti Jeepan. Ay, wani na. Tabas tinagbiyahe. Apay ngay, nagluko dan? Anyat sir, betilugan da nga, no saan da nga ibiyahe? Awan tayo ijayan, ina. Nay, apay kat din awan pakibibiyahan tayo kat marigatan tayo matan nga guray. Ay, uray, tanong addan dyan nakatukang agbiyahe. Saanan alas ka na makipila kayaw. Kuwan mata Nawan sa Anya? Nagkuna? Ay, basta dito yak una. Siyak dito yakin una. Nay, kagawad dumeng. Ada ka mo gayam dito. Uway. Ay, matindog mat kayam tipila. Ay, kunak no basit pa lang ti agud udong. Ay, kaya mo asawen. Nabayaga di kay may dito'y ilay, kagawad. Saan, mate? Masansan mo't nga umayak, ngam ada ngamin pakiluglugana. Itala nga agkumyot, uno, umay ka aglugan iti Jeep. Uway. Ay, no amumla ko kagawad. Narigat ano awan bukod alugan. Nang runa, hindi kang hitingitan ti lockdown. Oo na niya. Awan nagbiyahe a jeep ide, ita naparitan da. Wen. Ado, ti rigrigat tayo ide. Italaang alumukay. Ang kaskas day. Hanggang matlays. Adan agbiyahe apang publikaw. Siyak dito yun Senyorak. Ay naapo. Umubraman nga tanta katuturayan dito'y paradaanan, kagawad. Ay, nay, adan tayo agbiyahe at Jeep. Ay na po, saan tayo pa'y makalugan atan da tayo mo dito'y udi na. Sana bali, tinapatag at napaglunganan. Kidi kagawad. Ala, Didinduro na. ay susabo. Agyan kayo lang di talikudak. Ay na. Maysa taglugan. Hindi lamang umasa manaon ni manang sita. Garod enton kuan makasarak iti kaapanan. Ay, kunak no saan tayong agkaluganan ang kagawad dumeng. Nakasingit ka mat. Nakaabot akit, ikaw dyan na bilang taglugan. Ay, masurunak kadagit agtutubo itan.
Saan da nga kabilangan da tao senyor? Di dala maura yan ti pa nag-senyor damat. Apay ay na. Anta nakarikyar yung agtutubaw. Ay, ada. Diyay nga nagkunang awan senyor-senyoritan. Ay, wag. Nangagkura dyan. Dandanik ladura ba ni tayo ti subsob na? No sinelpuan na pa'y nga tadyay imbaga na. Kabibaw nga tan ti bibig na makaaweg. Wala dahi tanina. Madimot ti kasta Ay, bastos nga rad. Ikak iti pagnakman na Ay, kasanaw nga ina. Gusto na ito tungtungan ta. Mapala kong dita balay may. Una, tadimot may sa ti pagawidan ta. Sige nga raw. Ay, anya lakit din ni ina sitang. Gusto di ko na ni bebe nga nakasaritak iti paradaan. Saan nga dayaw makasarak iti kaapa na. Nakaluganam gayam ni ina sitang dom. Oy, ngiwat ang ngiwat. Kas jay ki idi day jay abaket. Isut problema ni nanang iti organisasyon da a senior citizen. Aya. Nagdagulit ka no. Sakit nagrigat ka no ang makaawa-awat. Ugali na, tadan samat kabaw nan. Kas tangarot ti kunada. Isa baybay ang dalatan. Anyang aglablabasan. Kas idanda kami pa iti paradaan ti jeep nga agpanagbugsutan. Sana makaururay. Sa di ko nakirikyaran. Apa yan nakirikyar? Siyempre, nakairwaman nan dahil tayo uray nagatidog ti pila na iti aglogan. Saan amakipila? Mapanlatan iti sangaw. Kat lumugan to na dagos nga urayawan palat imbagbaga di dispatcher. Ay, kasta. Uy, hindi ko andarag ko na nga awan senior itan. O da dyan, nakiriri. Sa bagay, gagangay nansan, taddan sa ngamin kabaw nan. Igagagara na ka na talaga anaturay. Dayjay to, nga tanga ugali na ti pakaisagsaggmakan na. Makasarak to matlat katukad na Anya ngay bakit? Matuloy ti emergency meeting yaw kadag iti pada mga opisyal iti senyor. Katuun pagmimitingan may no kaano ti ut-taking may. Ngamnay, amangan no saan pa'y amabalin ti ago-umaw no agpaskaan. Mabalinin. Awisin yung tukat ni Mayor. Ay won, ni Konsilor Umingan ti alaan may ages. Kan mang ut-taking kada kami. Kan karamanan ni Mayor nga umay. Iyon makapagkuyog na nagijay ta. Agkamadungalan ta. Un nga raw, makaumay day jay ta mok. Ngamnay, awanan ti sabali ang maaways. Tano umay to amin asinyaw asos ang mga naawanton ti distansing. Awan na. Kitaan nyo tadalat ta distansing. Narikatain. Ang mga nodakit di maisarong ag-COVID ay delikado. Nalakakay tulat ta ang maakaran no diyo kitain ti garawyaw. Namumi day ta. Dahil launay bakit sitang. Pananawala ka na yun. Tirigat na. No isuntuman ti makakaadda namang tungtong ka na Apo Mayor. Ay, ni kakasitang pa iti kunam. O, sumabat-sabat tumankit din aka dagiti sumangputa bisita. Mangibabain tuman nga tan. Wun nga rod. Nagisampay nga agbiso-biso. Bagaan nyo, sakpay sumangputa kiti bisita. Kababaino palagod-lagod tuman na sana nagdigosin. Binilbilin ko matkit di Imbaga nga agdigos nga muna kan ag-lipstick sakbay nga umay. Kat, bareng aramido na dahil imbaga. Kita nyo tayo lipstick na ta. Mga siputan nyo ta dinto kat magibabain. Ay wun, binilin ko matkit din ni kakasupa nga. Isutimang kita kan ko Ay, mamat binilin mo Nay, apay akas tati kunab, anya ti amok.
Nikakasupa nga abalo. Wan, isot biniling kaw. Barang agtal-tal nanton isitang. Makamuntulatan ni kakasupa nga kenkwana. Nay, da kayo apada ka senyor. Di kay pumanag na dita. Agtugaw kayo, ta dandanan niya pumayaw. Nay, sita. Mayat banta por ma'am. Di ka mamatsupan. Sikap. Iday-dayaw ko arun talaga. Napintas kalat. Nauray kasta ka na yung nakaslaad na ka, pam. Ay, anya? Ay, umay. Kanayon kalaan na kami so. Wano saan, agong ungit ka. Ang mayalata matin suram. Bagay mau. Ay, di na kang sutilan. O mga ano makaluksawak pa eh. Ay, di ka kani ang lukluksaw. Nagpintas kalata sitang. Kaya mo na tayo Ang mga mapasubsuban na kitagumgumaw. Hey, kababain mo't kada apo mayor ang makakita. Di ta ka malangan. At yung laki din ni Sitang. Ay, Senyor Gamina. Ang kabawsan. Nay, agan anos tayo Anusan tayo ti adda ni sagana apag sasangwan tayo. Ay, tirigat na. Saan samot akayat dagi bisita tayo dagi to'y insagana tayo ang merienda. Imanaw dadagaw. Imbaga naman nga da appointment da. Kamakamunda, iya ka bisira ka na. Ay, uray. Inikan tayo matimbitasyon. Inischedule da kumama dito'y Awan mabalin tayo Kasta talaga dagiti napagla na politiko. Kanayo na makumikum da. Ay, sa bagay, saan la ang eleksyon tumanan? Unmat. Agkakaribusun tumanan dagita pirmin tumandanagdan. Wen, ado ti madanagan nita. Si Kangay kakagusteng. Madanagan kan? Na, naglukon da ito. Tapirbir nga sa nakmatay. Paya di kag sao? Ay, awan pagdanaga. Kunya kuma. Ay, sus! Mga kundi kandidato kan tumatasanggun yan. Anya? Amu kan gusteng. Ay, dinak man pagkakabawan sitang. Ibaga kung tagpaisaw. Anyang agpaisaw? Labanan kanto inton madanon ti barangay eleksyon. What? Tiyakton ti chairman. Ay! Agulimit kayo. Denggan nyo kit dito ibagak. Nalala. Denggan nyo man ti ibagan sitang. Ngamnay. Diyo isardeng tagmerienda. Bayan nyo ni sitang ama ibusan. Ure ket mabsugton iti angin. Kaya mabsug ti angin iti bagbagam? Gapo ta sao kala asao. Agmerinda ka kitin. Ang mga numaibusan kapay. Apay ngay. Ay, tika na. Di dagmatlayawatan sino ti mangyawat king kay ti kanam awan serbidora ditoy agpapada tayo senyor nakaparada nga ron ti amin na makan. Aniya Tana naglalain kayan di daksamat ibatyanan ay aggaraw kang amina na mga alakabatin ni plato umtayin kakarganin.
Nadamag yan, Chairman. Tiyan niya, kagawad dumeng. Ni inasita ang agsaksakit ka na. Aya! Ay nikat. No nakasarsarantay di kalman. Nagdiretso ka no, itinda na, iti simang pay. Kas taman, ti ko na di anak na. Ang mga no nabannog asumana o idi kalman ah. Saan ka na nagsasaw? Saan nas daaw, nagiti kabalay na. Saan ka lumatas si Gudakas, Chay? Ninay. Numatultulok sa ti amin na kayat na ibalay da. Una, da senyor ka na rodain. Kasta ka no, ti kanayon nga ibaga ka nagdi anak na. Kan ka nagdi apu ko na. Anya nga tati sakit na. Impa doktor dan. Saan na ka no akayat? Iso ano di pa'y amo ni nanang. Nas ka na mamuanda, tamapanda bisita ay. Una, kasarita na dagitay amin akamang ti organisasyon mi a senyor. Ta sang may sada amang bisita. Oy, kastan sa kanot ibagbaga na, diapo ko na. Mala, awagak man ni nanang yaw. Day. Saan tayong agigid na sumrek iti kwarto ni Sitang ah? Ang mga lumakigtot lakit nga raw, iti kaado tayo amang bisita kidkwana. Kayat na kano. Iso nga gigidan tayon. Winayaan nga nindong ti kwarto na. Tapno makastrek tayo amin. Ayan nga ni Supay nga presidente tayo. Imuna ni tayo ni Sitang. Sarunun tayo na. Ay, uray di ka kayulatan. Saan ang makaangat no agdalalusun kayo mang tanaw kaniya? Day. Iso di agsasaw. Dito'y tayo latan. Mangag tayo mati sa una. Ay, masidigak man kidkwana. Ay, wayan dakman kapada ka senyorais. Asit gakman ni Sitang. Nala. Masidig ka nga ron kinkwanan. Barang subaranta no makita na ka. Ay, mala. Umaya ko ang Sitang. Wayan dakman basit kakabsat a senyor. Taasit gakman ni Sitang. Sino kaya nga agipapilit ang makaasidag kanyak? Ayan na ikaw. Sitang. Ne, sika. Unay kan atong. Anyat ibagamaya. Adi nga atong ti ibagbagam. Siyak daytoy. Siyak ni Supanga. Agkabaw kan. Nalipatam ultimo anagan mo. Ay, nanana. Talaga adinak mailasin ad. Di ka man sundaw. Saan ka mat nga ayatan tapno ipilit mo tayat mo kanyak. Anya? Itatamat mataya kon. Sa kaumay. Apay, anyat marikrik na maya. Oras tayo na senyor. Matay tayo kumaaminan, tadipay da tayo pasali dito'y lubong. Ay, sasawi mo Sitang. Ay, numatay ka na, di ka manghiram-raman ah. Senyor tayo nga rudan. Awan mat pa kayo ranudan dagiti kapada tayo at tao kada tayon. Iso matay tayo kumaaminan. Nay. Di ka pa'y agkidam Sitang. Ado kami abang bisita kang ka. Agbulagat ka pa'y. Nay, nataysan kakabsat. Natayan! Senyor nga minayin, kaya't nanti matay. Natagtagayin ang kumutan niya. Sumanao a senyor. Duming! Mabali namin! Ay, awan. Di tayo pa alas 4 ang nariingak. Takunak nga agsurat at. Yan, alas 5. Awan matlat, may rugi ka surat na yun. Makatugtugli pak matlat namin.
Agsubliak malangagid dan. Oray, tatipay mo't labing mangon ni Rosa. Apo! Apo kagawad, payak man. Nakaraing kayon. Pangasiyo ka diya. Parayat Agpaarayat ka no? Sino na ita? Chef Ningga, ang asawa ni Adonis, agwapo. Ingka man ay, mabitlaang. Nagsapan na ita. Ay na, pasensya kan kagawad. Sumri ka kon. Sinapsapan mo timbal latiwan. Ay na, pinarparbangon mon kunam kidia. Tani, nasipngat pa ilaang. Ay na! Ay Papayan, na! agta ka din na tayo. Day gwapo ala kay ko. Anya, natayan ni Adonis. Natayingatan ni Tiragsak. Anya, manang inga. Ay, manang kunaklatan na tayo na una ka barsay. Ngun man, bakit akon? Isuanay jay, sukat na kun nila kay ko agwapo. Saan kay balikas iti gwapo? Sa bagay talaga mo't agwapo ni Adonis. Kan, ubing nga adayaw ngam siyak. Iti lang nga. Taag kaedad kami lang mat. Woy, talaga nga ubing tilangana, nga oray medyo nataanganan. Nga magura ka, natayan? Saan? Ay, kunak man. Ang apay. Inururay ko sumangpat iti rabi eh. Nauray ko nga agpaysua. Ngam nalabasan nga 2:00 iti parbangaw. Agap-apa kami. Anya? Diyak ininggaan Tamo ka nagapo iti ayan ti ampa nga caregiver jay Hawaiano. Akaruba me. Anya? Ampang day jay. Agkraslaw na ikan lakay ko. Anya? Kanimot lakay ko. Agpapaubigan. Kagawa dumeng. Nganya taramidag. Ay, kwa. Pangasim ka diya. Amok ang mabagbagaam ni Adonis ko. Nasingpat ka kagawad. Pagwadan nga asawa. Tamok nila ang Rosa ti ay ayatam. So magbagam ko man nila kay ko. Mabalen. Kagawad dumeng. Ha? Ay, mabalin na. Woy, mabalin. Bagbagak ka. Anya, maturog ka pa, Tom. Napilitan na. Itayak pala ko mga agsubli nga ginda. Imay mat namin ni Manang Inga. Mas dawak mat kin Manang Inga. Masubraanan sa ti panagayat na kanlakay na. Insecure la day jay. Tabakat nga adayon tilanganan. No idilig ka ni Mang Adonis. Uwan, Anya. Ay, Di mo samot tan magawidan day ta. Sige, iturog mo pa. Bumangon ako. saan pa'y? Matulog pa'y. Anya, 6:00, Tom. Ada papanan mi kininanang. Anya, Agluto aklay ti pagar mo sa ranta. Sige, iridip mo pa lang. Taringang kanton. Agar mo sarta sakbay arumarak. sige naisip ko na mahal. Asus, mahal ka no. Sige, iturog mo pa nga ron, Tom. Oh no! Saan mo nga apaan ni baby? Ay sus, baby pa iti awag yo. Saan na baby? Tabak-bakitanan. Oh, Uraya ka sumangpay. no, please, no. Di mo urayan no apaam. Ang mga no sa anton nga agsobli. Anya ti ipapaaramid mo iti daychay.
Caregiver ko. Ano ti araramidan na? Caregiver? Ya. Para aywan ko. Mabalag pa asumang pet di anak ko nga agapu di Hawaii. Iswa kasapulak ni baby. Anya ka diti husto anagan day jay, apo Hawaiano. Beverly. So I call her baby. Kayam. Bebeng ako ma. Nay, adan nila kay ko. Sige, apo Hawaiano, panawan kayo pa ay. Ay, sige Ay, nagwapo, hindi asawak, agwapo. Laka din dahil sa akarupa. Selosa. Manangi mo, Ningga. Siguro nakasya, sana ya. Wadatang, tirigat na. Yaram-raman ng isturubuan di ka ruba da Hawaiano. Nag-forgood na dyan, takayat natin makarelax. Ay kamawara na, patilay bagbaganan. Siksing amin di caregiver amang mas masahi kin Steve. Uy, caregiver ka na dyan. Susulduan na. Ngagbalinto nga ta kabalaynan ko na Nga ta, kat mo nagubing na dyan. Lakay mo't unay ni Mang Steve. Awan ubing kan lakay kan ayat. Sa bagay. Di kat kumasaya atin lata ni Ingat ipan nakilangan nakin lakay na. Tapno sanda nga isukat. Hay anyan aya. Ad-adan abumakit Sala nga dito day jay. Amok nga isutin sukat mo kanyak Adonis. Di ka gararami di pa kay babay na madlangin ka. Maliwam man dito nga ugalim. Mangibabayin mo lang kan karita. Awan mo dakas nga aramidin ni Bibi. Sige, sakit mo day jay babae. Ngam no siyak ti mapunwan, makitam. Ay no. Awan ti patinggan dito asaritaan. Di ta kamalangan. Ha! Agalwad ka no! Na. Palpaliw manon ni Ampang. Ha, agay ayat nga tan. Tanaga pa kami manon iti asawak akras na. Hoy, Abang! Anyat mulagatam dita? Padpadaanam ka din nila kay ko agwapo? Tapno agkita kayo manain? Nita, kaslawan nang ngagna. Hoy! Mang magagnak! Ha? Visit, natin ang matipustisyo kon. Nagyaman na, sana na pong el. Kung naglano ang gastusak manan. Kumarakaron sa ti di panagkinaawatan da Inga kan ti caregiver ti lakay Hawaiano akaruba da. Dayta nga road. Ti agdinamag dito'y barangay. Isudan ti pagsasaritaan dagiti nalaing asumao. Naggwapo di asawa ni Inga. Tadan sa dara na Kastila. Idinto ta ni Inga kat saan mo't ngay sutay aday sura na ama ko na. Hun nga road. Kit no panunutin at darum sa asaludsod. No anya nga tama tinangayatan ni Adonis kini Inga. Naita ti bagbaga ti taduma. Ket pakababalawan launay ni Inga ti kinalaing na ang mga pakinilakay na. Imbis kumasaysaya atin na ti ugali na tapno asawa na latta nilakay na. Pimanaw sa kanon ni Adonis. Ay kat, manamnawa na ita na. Takas niya nga ron ti ugali na. Sino nga ito sana mauma agwapo nga asawa? Wala Ta kita mo lang na dumeng. Pagdiligam ida, napo daw ni Adonis na tundiris tagong na ken naingpis dagiti bibig na medyo pangulutan pa tibok na. Maya titakder na sa sanapandak. Idento ta ni Inga ket
Napugod. Kaslapay na isipat amalunglungsot apyas di akong na. Imbag kumano di medyo patangad pa'y dagiti abot na. Imbis kuma medyo simirok. Sakit napuskol dagiti bibig na. Kaslapay agberbere alang gunisa. Panaguyaw na tan. Panaguyawan. Ay. Ibagbagak na tagpaisaw. Kanday ta kumatirumbang nga pagpampanunutan ni Inga. Ison to ti bagayo ikamang danto pa di ti barangay ti problema na. Ay. Chairman. Ni Inga na ita naglawa ti Widawid na ngagturong di ti barangay haul. Sus, nalpas. Abay nga ta. Hadaman nga tayong problema na. Di babae, para pumpunat lati saksapinan di agkabawan nakarubak. Sulsulisugan na nila kay ko. Nasakit tinagam ko. Ngimjak maipapas. Tanagbalin sa mata na tulong di asawa. Inga. Pangasiyo ka diya. Tulugan na. Kiti na ito'y. Tapno at nagunggunayo. Nabukbutusan. Neta. Agarami na kiti petisyon. Adda ka na kayo no agpirma kayo wano saan. Ikamang ko kan mayor no di yung aksyonan. Anya. Ay ko, Inga. Manang Inga. Di ka mamudumi. Di ka lang. Allah. Ay. Sure. Ay, apo. Salbag na ito yung pustison. Ay, salbag ka talaga. May nainayon pa yung problema. Nikot. Pinidot mo lat. Samo insobaw adagos data na regreg apostisom. Kita ma. Ang mga nuadadim kat abuok itay na tinag. Kita ma. Awan. Nariknak mo't dabuok na. Nalinis mo to'y swelo dito'y barangay ko, Chairman. Iwan mo ta. Ngala. Sa nabalin dito matintindag apostisom. Saan nga isot pagsasaritaan tayo? Anya ayat ibagam. Dayjay nga road, Chairman. Agarami da kiti petisyon. Papirma ka dagiti amin akaaruba. Sino nga ti petisyon manang? Di nga road babae nila kay ko. Imayak, tay pagkadak-kada kayo. Sige, mapana. Ay, agpanunot ka pa iti mamimpulo. Sakbay de tanga ramidaminga. Nagpanunot ako, Chairman. Namin 20 pa Sige, mapana ko. Lakay, saan aya akirgiber wano masahista jay pagim-imunan ni Inga? Uy, abay. Nasabat ko. Kasla nagsangsangit. Anya, nagapon na. Agawid nga naggapon sa jay balay ni Steve. Apay ngagsangit no bilang ay. Diyak nga ron na damag ang takila at apinardasan natin nagnaidag sabat kamain. Apay nga ta. Ay, amang inapamanan ni Inga kung kunak nga ron. Ewan nga ta. Glablabos mo tinding ka. Ay, dahi ta nga ron ka. Di katagyaman tagwapo di asawa na. Saan na mo sinuksukatan ka? Isuksukat na kanong arudan. Ang pangkit di Ay di mo isakit Inga. Ay, ta sino ti mga sakit iti dayang ugali na. Intun ko ni sinalakat nga ron ni Adonis. Dayta, ti maurura mapasamak. No dagsardeng ni Inga. Anya pa'y, dagiti sumaruno ang mapasamak. Na. Tayjayan nila kay ko. Ha! Kunak tuman. Agturong iti balay ti Hawaiiano. Ang damata di tantay ampang. Agpaliiwa. Kunak tumet. Tayjayan. Paiman. Ampang talaga. Apaw, perminti isum na. Nasiliw kayon! Ha? Apa aya? Bakit ko ng kanyak? Gaputa ubing da ito'y ampang nga insukat mo kanyak? Kanya ti sasawang? Ay,
Lumaban ka gayam. Karamutak mo tarupan. Sige! Kunti na karamutan! Aray ko! Di kan to mga min aglisay. Ha? Jakinggan day ta babae. Sige! Kasi tigkap na ito pagkurusat ti karamot di tarupam. Megan! Agawitan! Salbag ka! Agdardarak ti rupam lakay. Kumusta dagiti na pan nagpadoktor nga agasawa, Tom? Saan na pa'y kanumat na nakasangpay? Nagdarumsamot siya hawayano. Wan ka no. Ngam jakpaya mo no niya kaso tin reklamo na. Mamuakin ton mapanak di barangay hall. Anya nga tanga agpaiso tinangidaruman nakin ni Manang Inka. Mas dawak na rod may. Ang gapo nga tata regular ama sa istana ni Beverly sakit na mo, siyempre. At nga minangag ko asasawan dagit akikinuto di sango ti istor ni Banay. Anya man na itan. Mamati ka mat karag iti chismosa. Chismosa dagi jay. Ngam awan mat ka ti chismis da. Nawan makita da. Anya raw da chismis da ita. Ang mga no damot ten relasyon di masahista. Kanjay forgodan a hawayano. Anya? Oh, saan kit din? Mabalin. Anya mabalin? Mabalin husto da ita ako nam. Ay, saan asyak tinagkunadom? Nangag ko nga rod. Nasaya atada kayon. Diyak kayatan ti ado apasikot-sikot. Uray siya. Ibang ka akong tikayat ko. Kat ibagak mo, ti kayat kaw. Ibagak mo ti saan ko akayat. Anya. Nay. Marugyanan ti dialogue ngam orayan tayo kumatibatang tayo ngagsaaw. Siya ka, unti mo nang agsaaw. Mabalay. Sungbatan pa iti sa ludsod ko, Adonis. Sa adan anas kag tanyaman na sa lunsod. Agsina kamin kin Inga. Oy! Agsina kamin kin Inga. Period. Day sukat na kaw ni tinay nga ampang. Ay, di nakpagbalinan nga ampang. Tay ayatan nak ni Steve. Anya? When? Agayan ayat kamin. Eso adagita nga gasawa agkapiyada kuman. Adonis? Asawa? Ay! Saan nagkasawa? Nagkasartaya kat saan may? Ay, uray Uray tadadakkelan na gijaan nakta. Agsinatad. Jak kaya ti apira ken manangimon nga asawa. Alo? Tapos nauma ako nga grip-ripiri no adda kapam. Alalakay saan ka dimot Ay, ala! Wa. Urnusin nyo ti bagbagayo. Alo? Pagsaritaan nyo nga gasawa na itan. Mapalain. Repiri nga asawa. Repiri. Nene. Mayat Mayat niya natagtagainap ka. Repiri nga asawa. Dumi, mabali namin. Ay, labalugan na iti matang nga basbasa. Dandani mabasa ka amin ang alinahon na ti amagasin. Adumot may tulong ti kas ti apa nagbasbasa. Ano ti maadal? Manipod iti sinurat ang iti padamat laman nurat. Ay, naglogon. Kapampanaw la ni Rosa, makaturturog ak man. Ay, kastay ko talaga na. Mawalagat, makaturturog ak. Takas na di mangawis man ni turog ayak at nakaunatak man kami na niti sopa.
Malagip ko man niya binasak na istorya, may papan ka lagi titukak. Anya nga ta, namang surat akiti may papan ka lagi titukak. Ado, ti klase titukak. Ada nabsog ti buksit da. Adanda ni awan saka da. Ada mat karanti waya tukak. Na awan malat makidis alasang na may luto asiday. Ada mat lagi tinagdadakkel. Analulok magtilupuda. Awagan na dyan. Darakkel at tukak iti bakbak. Kan Torres, kuna matidaddo makaragiti gagangaya masilawan iti tamtambak. Ket dagiti mo karag. Ay, anya na nagpuskol nga tatikudil dagiti. Makasabido mo na yakita titukak. Hugaya ba? Asa na mapaglasin ti karag kanda itay sa alakarag. Makapatay ka nun di karag. Ay, iturok ko man pa'y. Payak pala panunutin na ito at tukak. Naimbag nga oras mo, maday-dayaw nga ari gustingaw, dito'y pagarian agustisaw. Oh. Handa kagaya man butirog, asalamang kira, masahista kan babaero. Uy, maday-dayaw nga ari gustingok ngaw. Ibagayo lang no, agpakambal kayo. Oops! Di mo pagang angawan alilibagan ti panunod ka. Ay, dispensarin ngaw, ari gustibot baut. Mang sutil ka di butirog-rog. Kaya't butabot kag tabugsig na. Ay, ito na na. Asilaw ti agnagan iti butirog-raw. Agkabaw ka din. Hapay di mo amo ti birngas mo. Ay, nalipataksan. Ay, asino akitayan? Amang munak? Agkabaw kan, butirog-rog. Dapay nga tagpamasahe mat king kan no managlilipat kan. Oh, yes. Uri, agray umako na. Makakabatak pa ilaang. Anyat kinunam. Ang bati, nagitiyawan pagandur na asumang at itibantay at tinuturyaw. Awisag amin amayat nga umay agparier. Ay, mapangkan, umunakan mo tirog. San ka ngagbantay, iti sang wanak? Ay, wan, ari gusti bab. Nito, gusti bab kung kuna nakitin. Hay, butirog! Agalos usan dito sa pinmaw! Agsubli ka! Ada ba ibilin yaw? Manay tayo nga anay. Ay, agkabaw kan samot ngagpaysaon. Ay, saan mo Mga no, nasidsidap pa di panunot ko ngamsika. Kasta. Ala, bareng iti panagsublem, ken maiwagat mo iti dalan ti panagkabkabaw mo. Sige, agawit kan, iji naggapuam. Sukak di sinakis yung agawin na ka. Tali, mabisi na ka. Inay, nangit ibagbagang butirog asalamang kiro. Tapay kat nagsubli ka pa ilaang.
Ungik. Tukak ni sila balay dayaw nga ari. Aya, nagko na. Siyak. Ungik. Ni, nangalami tilaing mo, taamom na niya tilot-lutuan di kusinero, di bala siya. Agawin ba yan talaga? Tukak ti sidak. Iso nga gawin na gawin. Tukak ti sidak. Ni, nusan la pinagkarinak na di amak nga ari gos-gos. Pag-reterwak la kumanday takay, abuti raw. Asawak nga ari gustingok. Saan ka nakita ni Prinsesa Rosie Tabtab? Oh, may siya ka may tasawa ka rin na sufingak-ngak. Unay kaan. Gapo tanalaingak nga agngak-ngak. Silsil po among tinagan ko. Asufingak. Bay siya laang matangak. Tinagan ko Di mo gayam na awatan, ti kayat ko nga ipasimudaag, iti panangulit ko itingak amordong tinagan mo. Hay. Apay nga men. Kit no nagpintas mo tinagan ti anak ta prinsesa. Prinsesa Rosie Tabtab kunamay. Sinilpuak. Gaputa tinabtaban namot nga men. Di nakungkungan na dakala kayo. Apag ipupupukan dagiti sumisilaw iti tuka kamasilawan da ngay laklako. Anya, di ba'y kat nakabulusan dagiti pupok da ijay? Saan matchit de? Anya? Sinirip ko. Kat nakamas nga adpay mo't laamin dagiti tuka kiti unag ginatabtaban na pagkargaan. Anya? Nakamas nga ad? Ni. Saan da alimag to apimanaw? Saan nga rod? Ngamkas la nakasagka na da alumag to. Nakamas nga ad ta amin. Si kamad, Reyna Sofingak. Anya ayati posisyon dagiti tukak. Mas nga adlaag mad sanay ha. Awanan ti sa bali a posisyon da, nga oray maturog da, sanda nga agid da akaskin ka. Ay, oray si kamot asawa ka gustingo. Ni. Imbagak aya, asanak nga agid da no maturog ka. Ay na, agpanget man nga minin, dagita na rubber akiday mo asawak nga ari. So adita ka man pailaag. Sa pulak ni Prinsesa Rosie Tabtab nga anak ta. Nita. Ay. Prinsesa Rosie Tab, tinagan jay putot ko, prinsesa, karuprupak, sa natabtab. Nay. Anyan. Pabaliwak jay imbaga na tikunak ngam. Nakirkirsang sa mamutin jay imbagak. Awan lada. San milata matumpungan tinasaya at kinaurno sa panagsarita iti asawa ka rin na. So aday jay. Di ka man lang makapagabay mo ta maturog tapasaray sa anak ka makaida. Kayat kulat at agmas nga aditi tronok no madano ng tisardam. Kit malipata kung di mapanagida. So husto, di imbaga ni Reyna Sofingak. Imbaga ka pasaray saan nga agida no maturog. Ay, imbaga na lakit nga rodin tagpaiso. Asyak ti paray saan nga agida. Kasanong ngaminin ayat agida. Makabanog mo diyang katawa. Anya itan apong ko abutirog.
Nagsublin, ti kinasaran tayo. Ay, dandanin na po ko. Ay, sige, alagarod. Isirek ko man nanda ito'y batog di tao nagtisapin nyo. Ay, sige lang, apo ko kabutite. Tapos, ang katawa. Sige, apong. Si kaabat og, agdakiwas kan di tao nagtibado ni apong ko abutirog. Dayta, na apong butirog. Simrekan ni batog, di tao nagtisapin nyo. Ay, nagloko ka na ba siya? Sige, apong batog. Makaamu kayang kinibatog. Nagloko ka, apo ko kabutite. Butirugak, saan ka batog? Ay, buwan kayam. Ay, sige, apong butirog. Inakagluton, iti pamigatan nyo. Ay, kay masam, apok abutite. Kaya subli ako ni Palasyo. Ay, sika talaga ba? Ay, di mo pilitan. Siyag lang tulang daw. Ay, nakamanan. Ay, baka daw. Ay, baka daw. Mapisang ba di kakaisuna apurong tongkaw? Adumot kaya man tinaornong di sumisilaw iti tukak. Kit natudyo man dagiti tukak. Nguray, natabtaban ti pupukan da anak kungkungan adak kilakayaw. Pudno, nakamas nga adamin. Ay, awan pa'y tinagita. Ay, nagasat yag silsilaw. Dakkelakit din di na ornong na adinaryo iti panaglaklako na diti palasyaw kadag iti masilsilawan na tuktukak. Nini, limag to ti may siya. Sapay, ti kadakkelan sa dayta. Ay, di ko madayo. Ay, nita. Oy, di ka lumagto nga madayo, tukak, agsubli ka. Si katipara kini Prinsesa Rosita. Agsubli ka. Nene. Nagsubling agpaisaw. Isang sangayan na tukak. Makaawat iti uas. Ay, makaawat iti saw. Awan pa'y laang ni Prinsesa Rosita basawak nga rigostingok. Kasano da ito yan? Apay ngay. Napanandya anak da akakaisuna. Agpaayam kan ka nagiti soldado tapa sa apol mo. Anak ta dayjay kakaisuna. Di man nukak. Ti pagdamagan ta. Amang ano amu na mutayan ti anak ta. Pasaray ti prinsesa ti pangyaw-awatan na kadagiti nasilawan na atukak no mayagla ko dito palasyaw. Di pa'y nagparparang dayjay aman no kak. Urayem. Bareng nagsilaw idirabi kat umay manen agla ko. Kasaritam to. Awanan. Pangsap-sapulak pa nga, jidak kalatukak, kanya butsyog atukak. Linabasa kung ti kataltalunan. Adaw, tiyag kukak atuk-tukak kita. Jak nang ti uli di kadakalan. Ure ba't ti butsyog atukak. Jak nang nasinggit ti uli ni butsyog. Jewet kadakkalan nga ari-ari nabangag ti uni na. So, dito'y man kabakiran di pang sapulak kadakwada. Domingo, tumuto ka. Anda ka dito. Anyat aramidan na itabakak iti kabakiran. Ay, inabakag.
Asino kayo? Kan apay nga kayo dito kabakiran? May siya kadagiti da silawam. Nasilawan ka nga paisaw. Saan ka tukma na kasi aramida kadagiti masilsilawak atukak. Tukman naklatan ano kayat mo. Ay, saan na? Agam, apay nga kayo dito. Asidag ka dito balaya dito kabakiran? Taga kabakiran na. Anya? Sus, ang mga nuburo kamot na ito hinabakit. Siya ninanam tukikak. Lola dagiti amin atukak. Anya? Sika, sumisilaw ka ititukak. Kagura ka. Imbag, tasaan dapay akinulanitan dagijay inlakom atuktukak ijay palasyo ni Ari Gustingok. Adda posibilidad na, wano adda pa'y namnama ang mapakawan. Ngam, madusa ka. Anya? Anyat basol ka? Nadagsen tinagpasulam iti pagarian dakiti tukak. Tapno amom, nadagsen ti dusa nga ipataw ti tukak republic kadagiti mandukak. Kang runaan kadagiti kasken ka at tumutukma. So marsaruno dagiti kumukulanit. Asarunwan mat dagiti kumakabukab. Ha! Ay, ina bakit? Ina tukikak ko na kuma. Saan da kumadusawin? Tapno amom, mapukpukaw ni Prinsesa Rositab. Anya? Umay ka. Kakaasyan kamot ka, Domingo Mandukak. Iso nga umay ka, mapantay ti ayan ti banga-banga bula. Banga-banga bula? Bula banga-banga, kasta ka day? Iso matlang nga iso. Oray tulid-tulidam, bula banga-banga lata. Ala, sumurot ka kanyak. Aday pakitakin ka. Basta ti panagkatawa na ti abakit. May bagay la ulan ti nirsin ay tinagan na abakit tukika. Kanyan. Tukika. Apong nagititukak. Tandakon madadayaw nga Ari Gustingok nga. Anya ti may report mo, Doming Manukak. Imot kong tinatukmak adak kalatukak. Isubli kong itinatabtaban akayo apag ipupukan. Nalaing ka man naman nukak. Ngamnay, aging gaytasan mi pa yan napasangpot ti anak mi a prinsesa. Sigun itilula na iti tukak. Ay, amuda nga ti may papaniti bakit? Malidayan kami launay. Ken madanagan kamin. Ang mga nusan mi amauray na sumangpot ti anak mi. Ops, nakalagto ti tangtanglag adak kalatukak. Nakabulusan. Ne, nagkalisto na limag to. Dayayan. Nakalisto, nagpadaya. Ne, sumrok sa iti palasyaw. Ne, apay abinay ama nakabulos. Ay, awanan. Jakrabang, baraanak. Apay nga ta? Ne, agan ano kan man nukak? Si, kita kayon. Anya na ti amarikrik na. Kasla masinsinitak. Kasla, bumasbasitak. Anda tukak kita. Masinitak. Nagwalinak atukak. Prinsesa Rosa. Si kanati nakabulos atukak. Lukas na. Agpadata na nagbalin atukak. Tukak. Rosita. Siyakot. Duming aman nukak. Tumutok maiti. Apa yan? Pasig mo tinatukak. Tinatagtagainap ka. Nagbalinak ka no pa tukak.
Ay, saan ko matapong?